Alaikum salam. Alaikum salam. Hakadu ya vili watukufu wa maringo amandi ulikaya au rizonesa usiku wa lelo ngarijuma idana ukawazima na Dr. Abdul Johar rihadisi harwali suala la ukana aishi komori inuluha chara hare japara ye kudune majasi wa usiku wa lelo narjuhenda na uonyesa haufu biografi ya mtukufu Adani Dr. Johar wei mkomori hamadasi hazalo armashe isiwa shangazija harimwali jiji lambajini omjini Simbusa namna kinya konja armasi wajuzisa wevan mtukufu we Dr. Harmon Rongo Henry le jawabu mtukufu we Dr. Harmon science du langage ye fundi wa shizungu Ulaya Faransani mjini Paris wei professeur de linguistique Harmon Université des Comores Dr. Abdul Johar, oui, auteur article Zinji, Nazio Zitozishashi, Harimwa Ezio, Vassina, et à chaque mois je lis et j'écris la langue comorienne, et Chavili quand j'étais écrivain public, et Chararu, douleur et nostalgie, et Chané d'une terre à l'autre, apparaître aux éditions C'est la Conte. Armoires et articles, Gassina, état de connaissance des adjectifs prédicatifs en chikomori. Gassina, la langue comorienne, une richesse inconnue. Gavo, la langue comorienne est-elle lassiste? Gavo, la place de l'intellectuel dans le son de l'obéissance. Et articliamus, Gavo, les expressions figées en chikomori. Hatampakande yao nsina ukamili watukufu wanjuenda na ukaribisa mtukufu Dr. Abdul Johar. Wanazuoni watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domshukuriani hadani huhundae bati au shuhuliha mtsansani wembavi armazi azikaundo nifanyao ende hata mparsesho abaha shabkana ni kemuru wa ujarma mahadisi ya mada ya nurjeri hadisi mbavi harumwe luha ya hatu izondo ngobo ko washashi wanazioni wakomori wanshio harumazi ntimba nambali wa kuzifanya ngopa liunga mbesho marhaba na ndoka tena ndoka mnikafasiri njema zila hazikaundo nzifanyao harumwe luha ujanjite kile zebani sasa mbwani rahma ketsina budi diritsena ndodinde je dokana rijari hadisi harme madaino swale hunu rioneseka yeshi komori inu lugha hau tiluha wionde ilonde le swale kao garjuzi sao oswale hunu yawe kimanga yo hambwa question rhétorique ekimanga ani suala boko yaliuzisa ngujuo le jawabu dokana garjon rebati rionese yaukana yeshikomori wetina kanade hule manaka tina wakati mijitsaula na wora nkilo woti mishashi shando wone saukana yeshikomori inuluha hamade zeluha shikomori inuluha hamade sharabu hamade shizungu hamade shingereza mfano tsomba zeluha hizo zonda abo bila shaka ikamluha onesa ndrongo hakikisha ngebidiu umhakikisho heza ngozila mdrauni zidalili zionisa uka eshikumori inuluha hindi kabli ya neja enda hule haku nduonesa ke eshikomori shinutsi shingazi jabasi shinutsi shinzuani basi shinutsi shimaore basi shinutsi shimwali basi sheshikomori linu zina la roawa zeluha zinu zonne yani katambale zeluha zonne deshi maore deshi nzuani deshi mali deshi ngazija zeluha hizo zitsanganya bantu bazima sihwamba shikomori shinu inu lugha hamade na manikaundo na ambe dalili ni dokana luhange bidwikani aswi ranzi au kaluha ikaketina aswili anzoni sakawaya majagale shayo tiluha eluha tungiona aswili haukana aswili eluha hatu iroha haruma ye nao yambwa ubantu nuluha ya shibantu
baisha wenji watutsansanu haku hau watsansanu sha wawasili daraja ukana wambe lugha hatu inu lugha Kiswahili bal hatanga wamba ukana lugha hatu inu lugha ya Sharabu ngabwamba inu lugha Shizungu na bo haina mndu yabo ngena mfano akuamba inu lugha Kiswahili ukarumia makalima menji harumwe lugha ya Shikomori ya Kiswahili mfano hama Mwenyezi Mungu hama nadzi tsinazi nadzi ya Shinzuani hama mfano mzungu nyama ya makalima ya Kiswahili riarumia haruma jakanga umenji shatse na wamba anu makalima Sharabu ngo na haki haukanga rumia makalima menji harumwe lugha hatu amadeka mfano ramba dini ramba roho mauti swala subira ya makalima pia boko ya asili hao ni Sharabu sheshi zungu tena shitsanga hauka si hamba beni si hamba avion si hamba lapitali si hamba likoli si hamba frambazi si hamba furiapa ya makalima boko asili hao ni Shizungu sha keitina fasiri haku husisindria harumaye makalima ikao ya kijeni ya rumilo harumelu hatu itsongeze ramekana inu lugha kadha la ikanu wanzu angalia mishinzi ya lugha wanzu angalia haruma umandahanyo makalima umandahanyo makalima ndi inura mbao grammaire grammaire ya lugha ya Shikomori iyangu harume lugha Shibantu mfano ndini ngamjomikani mfano mtiti haruma hirusko parwa de classes nominales ze classes nominales shinindi dukana haina dzina la lugha Shikomori haina dzina la lugha Shikomori kashi nzwani rekashi maore rekashi mali rekashi ngazija ngilo haruma hindusha mbao classes nominales yani yanuma funvu ikao ngaone sawa ya ukana mbairu kadha yo heli kadha mbairu kadha ngio haruma daraja kadha mfano yesh lugha tuipangia ranzi funvula ndani hata utimizi 18 desela kamba classe nominale haruma 18 classes nominales ikarangalia haruma classe 1 et classe 2 yonde klasi ikao ilonde lefunvu konga livumbu wao haku ye madzina kibinadamu mfano ikaramba mlimaji ikaramba mlozi makali mwana yao makalima madzina kibinadamu yabo mrunde ke madzina onsi pia yanjia harme classe 1 et classe 2 sha ina mnajimro ajuka ujua kamwana inu classe 1 bahejao inu classe 2 da harmazini zini njoka mkazani haba hainu zambao prefixe ani wana harufu mrako wanjeza umado wa isimu mrako ushinda yetekeleza hena mna mpango weshe isimu shina ni kwamba prefix mfano ramba mwana hauna rende rangalia hama mlozi likalima la mlozi landisa ha m ani mim landisa ha m halafu kangara zori fumbuwe wenji garjamba walozi mlozi walozi yaweka mda zamangali harmo winji watendelwa itendelwa ni wa yawoye mlozi yo classe 1 walozi yo classe 2 namdirikizwe kando nambao rijabaha ikari jalinjia harma ye classe 3 ni classe 4 yo winji hao deziwalo de mimea de miri mfano ramba mnazi minazi yaboli andisa ha m lija winji luhandisa ha m na i minazi mnazi minazi mpapai mi papai mfuriapa mi furiapa mrunda mi runda yabo ye m iyo yanyisiha injia haruma ye classe 3 ye mi ya injia haruma classe 4 ani de pluriel he hau kanato shindari rionese ze classes on tipia van nandera oneze verb abori sumpia nandera ngadi ze verb ze verbu za Shikomori zohadi saha hu hau hu mfano hula hunwa hufariki bahi haina verbo ya lugha Shikomori yongejo harume classe 15 na yabo yeze lugha za Shibantu zonsi pia zitsopangia heze klasi hizo
rijangar njia uhindusha mbao prefix hau prefix izo twabia tena za kilugha ya Shibantu aniyonde ila grammaire. Mfano ramba mwana ikangaranzo rambikana abikaramba mwana aboramba enfant hau un enfant she kangaranzauri identifia niri venue uke mwana hindini ngarjwamba ukana ye mwana shingazija vehemzwani na emzwani mwalimu jwamba ukana wu mwana bahiyeye neu yeye neu izozo para prefix na ani woko zo sawa neze article définis za Shifaransa ani zilarambao le, la, l'apostrophe, le. Mfano ramba gari bahem gazijo hamba le gari bahiye le yon de prefix ani la voiture bahem zwani ye mwali ujamba li gari ye liyo yon de ila prefix wiyo na hizo ndrongo boko dezionesao o asili ya lugha ya Shibantu abo sarionesa asili ya helo hatu simonesani zedalili eka nganyabo ngamrengao makalima inamne kandu nambao sha ngarjo ni satsi na kainu lugha amade ze lugha zabari haukai ha grammaire de inurambao mwanda hanyo makalima grammaire nda inu de inunamvumbuli anizinu hadali randisa ranzi deze prefix rinjia harmaze prefix ngarjo njia mfano harme conjugaison e conjugaison mfano lugha tungiona conjugaison mfano ekangarengao hula verbu yambao hula yo verb ngari ninenao shingazija ngamjwaba ngamlo ekashe chondo gashifanyo haba ngamlo ngulo ngarilao ngamlao ngwalao yawe mswani kutamba kana ni sila shitonda kashifanyo haba hainu ni sila u sila a sila ri sila sila wa sila sujoka aboyo lionde ila conjugaison gatongo ni saziala maribire mdo ani muone kakweli nuluha amande zeluha gajonji ya mfano harma vocabulaire ngamjogunda ukana mfano vocabulaire ngamjogunda utajiri wa hema kalima nyurambao mo polysemique mo polysemique yo gazenshi harma zeluha zontipia ani kalima hau isimu woko ngiona maana menji mfano harume shizungu ndadera range mfano wa mfano prendre mianzo to mfano waka wo wadhi wandwele waraka ekaramba prendre abo ekimanga ekizungu siamba c'était mot polysémique na yo verbe mfano warambokana je prends des médicaments. Je prends un stylo. Hau ton stylo. Yao yoti faida bokozo sawa. Prendre des médicaments na prendre un stylo ti sawa. Et quand janabokana, je prends le train. Yoti sawa na prendre un stylo, prendre des médicaments. Je vais prendre un café. Il y a beaucoup de sondawa irenge jao. Chay mundu hano. Et quand je prends une décision. Yoti sawa ne verbe prendre irumia harma ze phrases zatende. Hiyo sawa tena nishikomori na ndera rangi mfano hunjia verbu hunjia rinjia likoli ye mwana hanjia dahoni abu yoti sawa na mdu ya njia likoli mwana njia dahoni mwana hanjia shonga mwana hanjilwani mfu yoti sawa ani na ndera ngalie faida zinji ngadunga makalima menjia washi harma unjia rendera ngalie harmabwe bwe mfano gadunga bwe yono shayoti verbo bwenge juka na faida zinji haku mfano ngani wahwe nyumba habwe abo ndi labwe ndi la kwamba sens propre sheka ijatsena rambokana banuwebwe utoka banuwebwe abondo kana ani ngione sens ngione faida ya cancre kawena itwe zero sha ijatsena harmabwe wandurumia
le kalima labwe wanrurumia mfano harma expression ikombra expression figée mndu kado kazabwe yekamle ngarjotse na rjeri hunde harma expression fige mfano raukana ngari kaza ule bwe la saya bwe la saya abona mwingale kabwe giona fasiri zinji shatse na ngarjana bikana bwe la njugu bwe la utahani ya malalao bwe la utahani chama izo fasiri bokozo tofauti shawa jau ujwambie mwana yukabo kazabwe anidukana ngawe ngwendo usoni haku ngwendo usoni ebonge yo alama yo ni sawa ya ukelu hatu lugha ikao ndio hai lugha ikao ndio na utajiri wa makalima ya vocabulaire nande raonese rionesa ye grammaire rionesa ye vocabulaire rionesa ye conjugaison ngaritimiziu harma zena uzipanga uluha onesa upande wahusu ye banzish ani de orthographe ye orthographe hale luhatu kejaka na manzish shak gasina takriban ya wakati mshashibanu ranzi ndo mwaha ziwizili na kume na radaru wataalamu wa helu hashkomori wakansi wapanga manzish helu hatu imanzisha helu hatu heli ya ukana mwana mkomori kana utojwanzi heshkomori na mnekaundo ya nzao ripanga mfano ikangwa nzwanzi he masihu kuna ujwanzi he esimbilishe esiyo nzima masihu yeka ngwanzwanzi he mfano peleo kuna ujwanzi haye eute accent kuna ujua hamahale wandwadwanziha hau haba hainu wandwatujwe hilu hashkomori shaye eya hatu kejana accent zadani karjana accent harmish komori shabu ha accent ekangwa nzi opeleo hau uzigelegele kuna uta accent harme rifikiria wajau ya ukana ekangwa nzi ho ye shini ngojwanzia s na ash shatise na ash riwafikia na ukaharma yeche badala hale radwanzi hate na se na ash habahanga ranzi hao se basi mfano ikawa nzwanzi he anchari yabongo twanzi hase chai twanzi hase badala ya utia te na se na ash badala ya hazi harfu ndaru ngotu harfu nzima riwafikia na ukaye ya helu hashkomori yo basi mfano puhu mbuhu hau mpuhu mana mzuani wamba mpuhu abwekamba mpuhu yabongo tiyo ye anide basi shakutwanzia ona ri twali waja ukaikangwa nziho yenye ila mfano nyama kuna uzwanzia je na n sha n na ye anina y ritoli tsena hina mnahi alfube uki alfube hatu ihana harfu 20 na radaru harumazi harfu 20 na radaru hizo kabati ye kune x izo kazirumilwa harumelu hatu hauka kuna uparsa kalima la shikomori rekashi nzuani au shimaori au shingazi au shimali uhunde x hauku yonde mana zitiyo hatu kawari kusudiri zitowa ikawuda nzangali ngabo wabo babakishwa harfu 24 shabu arudi waenjeza harfu ne manaza fanyiha 20 na radaru be ya handani be normali nirikurumia ngari anzi hau ye shizungu si urumia ye beyo mfano hamada bona nziha abdu ngamono le jina langu bahiye be iyo yonde be ya handani shanga bo be abili ye be abili yo ihana mna crochet uendela usoni jao shaka itsiano yonde iko iyo be abili alafu harume de tsena ngabo de kawaida ani de normal amandio abdu mfano ilo harma abdu alafu yedeyo hau mathalani hamidun alafu harma amidun ngabo yedeyo yonde de normal shangabo de yasa tsena bokwe crochet yende hodingoni yeze harfu izo ngizo nafasiri hindi izo zijahe na mnari kurongo wasi wa Komori mfano kama nzwanzi he bahari kunanzi haye be ilo harma abdu haukahamba bahari shango jwanzi he be ilo naye mnankere uwe mnasheho uwe yendelea usoni
bahari. Mana mzungu kada jo shinda yambe bahari shajwa amba bahari sio kanga mdiri kwizo ikaondo nambao sheka ngwanzwanzi barika awiyo ni ilabe ya shizungu au ka barika shaka jamba barika ikangwanzwanzi besheu abunga mwele wao ya ukamzungu kada jo shinda yambe besheu shajwa amba besheu ala yabo dokana yebe yonde ilabe boko yebe iyo ilone yemna sheho nede ilone mna sheho yekiluhazo uparwa consonne implosive. Consonne implosive zinde zila harufu bokwe kango zitamko we uzitamka hamvumbabi. Mfano dunia yoti sane kama mwambo dunia awe mzwani hamba dunia shasi hamba dunia wangazija. Alafu yonde mana boko ritsa warirumie zi harfi hizo zombili wakati ngo huno yedeinu irumilwa nzuhani wakati kejarumilwa hunu wakati irumilwa ngazija kejarumilwa hunu sha wataalamu wa heluha riwafikiana ukana humzirumio yotsi wajibu zi harfi hizo zombili yotsi wajibu hata ngojojo rumia zi harfu kawaida aninu be nede ilo harma abdu yabo tionesa ha ushashi ukana yeluha hatu kweli inu luha ikaungiona aswili inu luha hamaleze luha zengo zini tilokana mzambo basi ulihonga mjwa unena yeshikomori zengo zini ngizo harma manzishi yeziyo zipangwa ngizo yabo haina utoka uzangu jozi hunda oka wanduanzi ya hawinji masha Allah wala wataalamu wa ezeluha ngabo wataalamu wa komori ngabo wataalamu wa jeni waonsi pia wanzia harume lugha ya hatu na wanisa tena yukana ilu hatu giona hindushiko paro proverb hamane shizungu proverb nadi utsinzabwe mfano yo proverb mfano ngabo expression ngabo proverb bukwe aswili hao ya shimbajini uka ngwanzo kesululu utione mswali ngwanzo ukesululu utione mswali ani yo aswili amuta swali roha arme aswili yaukana mswali weimfumbuni sululu isho shiunga shafumbuni shamswali alafu isho shiunga ikao shikana maana haku ngabo wandu boko wakahanza wadoko shunganiho shakwatsoza woni mswali yode mana mloka ngwanzo ukesululu utione mswali ani yabo ngatojo urenga hirumie harma mahala kwinji kabisa ze proverbu hata nyinyi ngensongozisa ni yabo ramgazija ramzwani ramumwalira ramzwani hatujoshinda ramaore hatujoshinda ya ninke proverbu za jotimizi kume ngabo inu rambao literature wiyo literature yabo iro harmazehale zendinyo ngasina zihali zatu ngasina indusha mbo devinette izo ziheya tsena haruma elu hatu zanzi wa tsena mjua kwa katilu nuunu ngabo Roma izo zijua mbili zanzi wa helu haya shikomori Roma yanzi wa heshi zungu samahani yanzi wa heshi nzwani na Roma yanzi wa heshi ngazija izo Roma yabo ntsumambiani ize shairi anizela zambao ze poemu zanzi wa helu haya shikomori wakati lonu ngado sutira mbetsena ka yeluha ya hatu ihana hindushiko pora figure de style kamna zamtsatsana mangalinga mjongunda hindushiko pora figure de style ze figure de style ndezi izonga mzijuao mfano ikatsambakana une pluie torrentielle yosawa ne karambakana mgungoma wa mvua hauza mathalan mshamba zahamaji ilo zahamaji la somala niho harle wanao yabo izo ndezi kwamba hyperbole ekabye mwana nyokana kutsunu kanro aburumia figure de style ekamba kutsunu kanro yoti sawa ne kamba ngonu konai rabu kambe mwana nyokana kutsunu kanro yoti sawa ne kamba mbekana ngonu konai na weka umwambeka kutsunu kanro yabo ngonu konai sha hena mna warumia hurumia hirushiko poro alitot au kalitot yoye inadia hayo yo pangiha ha phrase negative ani tournure negative abungeye abo tionesa yaukana haida mrubese wanzo yaelewe
haelewa ukana mrati dharawiye lugha ya shikomori be lugha ya shikomori ino lugha amandeze lugha ngeladhimu haina mzimandasi ya ivame yafanye hazi harumwiyo ili ye lugha yi basauhe iparise ye manufaa yastahiki sinkilwa dakika mengomiraru basi njeleze uka eli shikomori ino lugha hautsi lugha sijeleza mfikiri tiviri armemi vapia ya uonesa ukana ino lugha aukationise mishinzi habeshelea ukalugha iupangia ha grammaire ipangia ha orthographe ipangia ha conjugaison ipangia ha vocabulaire baadi yabo kwa Zimbabwe mbali na mbali ranzinde ze figure de style ranzinde ze proverbe ranzinde ze devinette ranzinde ze zonzi pia sionesa banu zisibitishao ya ukakweli gasina lugha hama ndeze lugha sheya puziza harmwe lugha hatuhundi leo de utsoka irengwa idosomesewa harma yemava yazio ya hensi ya hatu katsama mavazio tindala mavazio sharabu ni mavazio yonsi pia ya likoli kunu mahala someshi Faransa giladhimu wanduwa tieshikomo ishoni ya iyo zonde rungu kao zipuza harmwe lugha hatu ranzinda yabo ngam mjiladhimishoni zie yabo sibakusha dakika nena mituizi la dakika mwanika shaka irimbe serdo fubisa namna ino abombe seye ngarjunji harme masuala ni majawabu haina mndungu ujojua ya uzise na mlekauri anzao ya uzise nene manzishi kangina tabu za manzishi ngezi mbujoja ila kama mtsanganya ezisi wazo ntipia kama ndo ntipengo vanu manandu kwa joele wanandu mananga mwenji mukotso ambakanaba nu Abdul Johari ngo tsosomisa shingazi basi asha owondi kaole ungwa dhulumu au kana iluhatu yonzima iluhatu tizamba bana umando kiluhatu yonzima yo parashikomo shari tafautiana haruma ye mirongo owo basi unaona tafauti wao wangu watungu yeshi haruma ze haruma ngazi jahiko ngotujonga mbajini wambe nyunyi vaheba mbao wambe nuni wamba nuni eyo ketsoni sakabo kartina luhanzima bahari mgazija mbajini hamba nyunyi vahemba mbao hamba nuni jambo kwa jambar mwezisi wala dimamra pase tofauti hizo kunu Paris huko arongwa sawa na Marseille ranzida yao nganyinya nafasi ya ujomrongo watukufu wabanga jina na unikai mrongo mtukufu Dr. Eli yarinike kalima tosha. Azankoraba hawanungo zisoma suala ke kalimatu shukran domisizoni. Assalamu alaikum minga mina suala na kanzandu zise hada nido ushukuria Dr. Makalima msomo mwemekawa handi hari nikao mimi inga mina suala kwa ngila namba 2 swali la nandu kaya wanenda mna wazo nisabu ya wawandu ma specialisti kao wakansi wakaufikiri namna ya ushinda wa warengeze ila lugha ya hatu alafu tikana nuzisi handani esko hokamara hunushini warsomawe shishinwa ni haina wahaya shinwe kao ema shinonsi pia wahurumia katadirike ijokiri mrikao ngujihundo homjini hunulio na mrikao ngujihundo haruma mjimro jine shahena mji yabo waheana ila lugha ya hao swafi katadirike mrikao nge hunushijo ngurongoshi shijo mrikao nge gwanjo kajajo elewa wala kwa boje shaonsi pia waheana lugha nzima ka urongo wanidainura ambao meseshi Faransa habo mandarini namna ile kafutikana nusizabari hula hatu mafundi watu wandukao waji specialize haruma ila lugha zabari watsio namna yokaya wandu wakena lugha nzima paske ngazi jange na shihahe mali ina shihahe nzuwani ngena shihahe maore ngena shihahe c'est-à-dire que zabari watso wandu watsaha namna kao wandu wonsi pia ngabo lugha kao obligatoire haina mkomori ya isome c'est-à-dire que yodo universel parce que ka baja mjena basamba ngonza usome shikomore bangu tukusoma shikomore da shibiswa de shingazicha shimwali de shinzwani de shimaore donc c'est déjà huelewa namna na kanzani ineleze
Donc la vili lukaya evanu ye namna imi vanu iruhanda vebi swafi barisi wa Komori ritsona lukha nzima, c'est-à-dire que ritsona namna yorongoa namna nzima jokiri mzwani yarongo mimi jokiri kakanile wa hata jinamne ka jokiri ndongo mzwani kakashiniele wa hata au maoreshi dele. Donc tsikanda juwe inamna wahanwani yakahuja aroma tarehi na zabarina vasangua kufanya namna wandu wakana shikomori idzima shangabo henyu wandu hana shi hauda ida aroma iduna pia wandu kautsu hana hamada hunshini hunurli wenge na shi hahe shangwa onaye ilaka wandu wonti pia aromaze mediana aromaze ngonzi pika wandu rumia wandu wa welewana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa avant mjibu swala hazimatima mwanama jalim onesaya ya ukashini mahalaika ndo ulio ika mrumwi uyeshi harmo mji wangu rongo yulo harmo mji mrojina kale jomwelewa shini wafanya ukangwa ona lugha nzima yabondo kana ngeladhimu elewe ya ukayoti hamando hatu basha uzamba yabo ya ukana eka ngorongowo mfano mzwani ngorongo kujajoshinda welewe au eka ngorongo mzwani kalejoelewa si yoti nenadi yoti nenamna lugha hatu shini wakana haki warenge lugha baisho ande shingereza weyo itsoka yondo land standard ya hao au kairize lugha za shini walati shini baisha Indonesi mfano mahalani hama Cameroon mahalani hama Inde wahana lugha zinji woko kwa elewana sisi tinde haliyo sizamba banundo sisi tinde haliyo hata siwelewana ndondo shawa imango joishia kalima la shinzwani ke kushindi walelewa jabukata mimi urongo banu ngojoisha kalima lamba wani ke kushindi walimembea wewe mgazija madami mananga mjoka jalimi abo inamna korongo wabo we siramboka we mgazija na miba ngungo ramboka mimi mgazija ndongo wao sha yengo jihonti ukana haina ngonjo amba ngojozelewa za chikomori kunatuelewa sheka kujelewa ke tutsongeza ombekana kartina lugha nzima mfano la ilugha hatu yonzima mfano hindi mwana majalim nuanzo woko raha kwa jaelewa le swala li jalim do kana harmansi ya hatu rikana Rais Abdalla wumzuani mshidomoni Rais Abdalla haja hatawalia yensi shayoba kingazija kauna no mahala walo le jumbalaise présidence Abdalla ranzindo wakati ya enshi no faume wahe hata jeihunde yekangu ngurongo ngazija yetsorongo shinzwani hende mwali harongo shinzwani hareje inzwani harongo shinzwani wakati ya kukangazija harongo shingazija ngabo mruko hima bala etarajamu yeoneswa ngazija ukana banu president hama helika delikada mujalimu kujaparaziona anjaparaziona kwesi yija tena ngasina rijari parsali swalihi denamna yo rijari parsa mfano arende haraka rijari parisa joha taki wakataka president kende nzuani yetsorongwa shingazicha shakabatsi ngazija uko himodingoni mataki yetarajamu iluwa nzuani wajohwelewa rijari parsa ikililu womumali yikange ngazija yetsorongwa shimwali ngenzuani harongwa shimwali kwa jombeka nge mwali wiho rija hina mna yo abo tsatsioni seziswa zonsipa kazi rumu abono kana ilo hatu yonzima akakabatsi mzima paramba kana banjau tiono hata fundi Bajrafil hende maore fundi Bajrafil sikawone video yo juzi hende maore akafanya dawa hiyo na wale linguista madami shaha hajihansi harme dawa haku alafu akaende maore hatoka urongo wa shingazija harme dawa ya hai wao haka urongo za maore nanga mjoka maore ani hena mnezelu wazatu zilungane hali dukana yeshinzuani sho karibu haku nishi maore vaheshi mwali sho karibu haku nishi ngazija bahi hende maore hatoka urongo wa shingazija nwando pia wakamwelewa shanga wana tofauti mwana majalim dokana ngazija wahamba bilingani
vahe nzuani uhamba demba hunungazija wohamba muhare ainzuani wahamba muhare au mhare wahamba muhare vahe ngazija wamba mkate sheka udanzaongelie yonde namna na hamba banu ndo handani bambao wohamba hodari na itsandraya kangabondwa itsandrabu kwa johamba kamuya mambo vahemba jini wohamba mhodari yo abonga monawe itafauti kaunde iliyo sheyo lugha nzima na banu tsene kiluha haina makalima maili ya rongoloni wandu tofauti no yadisa harfu ya mwando yonzima awe yonge udisa kayo lugha nzima yonde kiluha utila bide wambo ondu wataalamu wa lugha mfano hamanda bonaba mkate wihamba muhare makalima yo maili yani sahamimu abuyo lugha nzima abondo kana ekauja hundu yaukana hamandu ama mfano mgazijamba peleo vahe mzwanyu hamba peo ngojonra mgazija mfano yambeukana huyela vahe mzwani maore ngujamba huhowa wahuwa na makalima washashi wako hata ndoto jo wafikiana wanduwa elewa wetina hata mbatambi tukayonzi jabo katsena ndabo makalia mamiwa meka msomeso miurenga makalima kinzwani si arumi ya harma umsomo wangu no ilisailisha ukaturuka katwenshindro harma shingazija mfano de mzaza hemru mshahangu yaweyo ujo kaushindando yambelio de mzaze wa hemru mshahangu yo fransiku anokana ngujamba kana nyaza winde nyaza bulahi apo na kalima nge mtiti ya timu yabo abonge yeluhai hatu hakika bojali mzima sha aniketi na budi usoni mwangu iyo hauke tutsongeza bona be haliyo jalimu ke tutsongeza uka liwafikiane renge nzima rirende lugha kawaida lugha kitaifa ke tutsongeza sheka hizo kazi jarende ha kabastabu ekemjeni haja maana usasala ekemjeni haja engujo ka usoma shihindi usoma shikomori Divane kaja ngazija haja ha somondo shingazija mujweleweshi maore mujweleweshi mwali hamanda we haba hainu vanungabo jomkshakabo amasiwa yabo wananyasi wanzuani wa mwalino ngwanele wao haweka kwa tunele wanawambe ijomkishangabo wana makalima na wakitekeleza wanu watwele wa shaiti jokone saukana miluhatu tsinzima jabweka unera isimu makureka ngurongo ondontipe kwa twele wa na mungu arumiao yeluhao yoparwa français sha ngabwakati woko kwaelewa abuladi mamrabo dictionnaire yaboba hweka dictionnaire ya shikomori fanyimwa linkalima bamra jisonro mana mianzo swali kalima lino halis lisala lino yeke dictionnaire ya shikomori fanyimwa kwende hubua uhundu muhare hundu ke sinonimu ya muhare mkate kuna nada harma upande wa utekeleza kalima hadi tena hunde devalize hunde shipe jokabojali mungu nelewa donc ebonge ya hundo nzima yeka rehundu luha itsanganiwa ngasina luha kitaifa yonurala nur sheka kejabu hayoti tabu soni mwangu yoti tabu haku auka si kuelewana alhamdulillah upande wa ukari pange lugha nzima wotsi damitse na bojali mutsinde mwenyeze ngo hizo mwenyeze ngo hizo nde serikali waondo wenyi hu uonesa hafursa au haji laezi ya ukananga rumiao lugha yinde shinzwani shorumiao haunde shimwali haunde shi maore haunde shingazicha waondo wenyi ngwamandi hizo sha mtaalamu hamandami ni mfano nami yabo ilotsi ngo bokozi mhusu yekari sahiliwa sinjo twazera aizahatu jalimuti ujibule suala lao hao wewe alafu tsirlisusa tena ukaya banuye yani namna yinu yokanga boshinzuani ngaboshi mwali ngaboshingaze banu yinu ilanda hubi sof parce que balati wambia ukana balati yondo mwando na unisama no jali mtuchoka kuja kabano mwando si unisaka eze asuliza eze luhazi no zonne zanguha haruma yeshibantu wa imangaranyisa makalima menji ya shijeni makalima menji ya shijeni ya shiarabu ya shi portugais ya shizungu ya
ya Kiswahili shai asili ngojo hunda ya ukana ya asili ya heze lugha zini zoneza ngo harumwe lugha shibantu sio nisemi mfano bani yonsi pia mtujo kanga bubanu yakahuishia mfano nazi shoti shinzuani yoti kalima asili ya shinzuani ilo kalima asili la Kiswahili yo nazi sio nesema no Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu cho Kiswahili omala nonsi pia ngojo hunda mzuani ngujomba 7 6 yoti shinzuani asili shoti Arabu ngojo una makalima ya hatu rirumiao sutu isho le kalima la sutu yo shoshibushi sutu shoshibushi sha yoke tutsongeza arabekana ilu hatu ti lugha Kiswahili bahari ngio na makalima ya kijeni. Naam. Wofunga mina suala. Naam. Le suala la hangu likansi wa harumwe lugha Kikomori eske abaha wakati lonu worijo shinda dorenga ye lugha Kikomori ya hatu resomesa ze matière scientifique. Watinata tabu. Ya wamikondri drambendri hausedwili no na wao. Maraba. Le swala muhimu alisalisi banu lugha mzaze baraka manan le dzina la holitsubali ya shama bisewe wende mzaze ushitarumu shando kana ani lugha karnato jua banu kabati lugha to parojiki muhayo chitso shila ijitosha hamuje kabo ze makalima to pia to katayari mfano aba hamba na banu lugha yo hanguha he hawa wandu waloniyo ani ila ramba environnement kuna ujo umurenga hindu shito ya sharmensi hausha tuparenshi ushile uparsa shaisi mshahayo shaisha enrish wakati huo kuna ushinga jabukate shizungu ni namna hii wewe mfano utoja mwambia mzungu ya ukaipa jisho hindi mzungu kaja joshinda tujomba kayo banana mwambia mzungu ye irombesho hindi banana ye mzwajinisho hindi banana ye pakasho hindi banana ye irombesho hindi banana apoga sina utajiri huo manai hula rizwe ya zenrovizo si uzilima huno kwa limiza zenrovizo abo yeshi ye lugha yo basa uha environnement wandu wanshiu huja hununga sina nkubu isho yomba ya mnazini nkubu ngasina tombe ngasina nazi ngasina gole enge huzisa mzungu kajushina unike mazina yao au kayo ni vocabulaire au utajiri wa makalima ikao ngo lula nao na ula hayati jabo ngende wambia Mkomori ene jisho hindi kajetu shinda habiene jokawula kadrani yo choka mzazi baraka ngonelewa ula kajana shindu shikoporaneji yabo sikari iji yabo kauja unuzisa bo Dr. Juha Emanu yefasiria ya limuzini hindi limuzini Shikomori hatsimloka na baraka utsintabishe eri hana limuzini Komori mshio akunja joshinda ebala ya urtu ya urtu si wandubu kujusinde raka huna bahata baka batsimwenje eba urtu yori joijweshe simsha hayoje sha ekalu habo mzaze baraka ngesomesi wao yabo yedopangiha wa imma izo wazamba hizo zo ujomkinisha anratsa hamadzina haukana haina wakati wanduwa sawa faliki haukana ngeladhimu wanunia wa azmi ya kangeladhimu ilu haisomesiwa abobo uhantiwa ikao maksus shaupanga yezisimu kao maksus hamada hunufaransa bahantiwa ya Akademi Française ya upanga ukabangeladhimu ripange yode namna aliswali yakayafanya mfano mzaze wanu hali ritsodomba directeur yo ataba hanyinyi mashababi ndio namna mwambao o directeur yeje ya ministre nge yabo ala kuli hali ngabo directeur swamba mudiru ya makalima kaupango wakati waliswalihi aramba ministri waziri ya makalima kaurengwa wakati waliswalihi aramba kana prefet liwali prefet wali rija winde conseiller wahangu winde alimashawiri wahangu haumrandazi wahangu bala hatanga wa makalima asatra wa hama kurati wo sekretari wende kurati wa heshama wo sekretari
ebonge ye eka hujamba ye seluli sheini seluli ewe ngo honsi ukana seluli mi hada ninga mjwe fasira seluli ani tusoma da mabdu jwar untujwe fasira seluli akaisho shizungura nzina aboko kwangu katushijua zuki wangu katujua ya shawandu kansi wandu hanti wataalamu wadopanga hambabi shayo ke tutongeza bumzaze baraka ike karshindi rasomesa yeluha hatu hausomesa zihasiza mihono za daraja za juu asha utujamba biwone seka seluli yojao sela ufanye frazi ukaseluli umnamba iru kadha ya hali kadha yafanja ndio namna ngojufanya maelezo hata wakati ile kalima lijoka upari haniha au kabanu lugha wihama mwanadamu yedo yuzalwa ha huwa ha duhaya hafu hiyo ndio namna ya lugha mzaze baraka ushindi udirikizwe kaundo na hamba hao au nirudi nejeze mpaka kujaelewa telewa mtukufu we mikro bua mikro hawa tibua ewa tambachelewa ewa marhaba mtukufu dori haunausur awe mikro wakati su kontroli ntishiano Salam alaikum. alaikum salam Autani ni poser question la toujours kadida miso docteur sikausani ye tomaya ya he ye dua ya shikomori ya leona maudu nezaladi muri rifanye neribasa we ye duha. Merci. maraba bon we ukaza isimu shashishino abo mtu amba ntujana be chinchungu tujana be amuradi ukaza zinabo bongo josame kanje shinana amjoka mwana mshindo kaurongo ntujua yung nam Zabib. Oui. Ah, mashallah, Zabib, c'est un joli prénom. Zabib. Ye twamaya ya heluha hatu. Ye twamaya ngio njema. Au kao mzaze baraka kaudanzangalie eshikomori kabatimra kana hajanisha. Heli yaukana eka utoshanzi hamba bimba hanu wa utseshelwa. Ola kaji shizungu. Emanaka hanziha. Izo haba hainu kazitsi. Wandungu waona ufahari wa udai luha. Ye dalili undeini. Sanyi wanazoni mloshini. Mlo wabo mlo wenchi kabisa mashallah mguna mjezeni. Sha mwafikia kangaranza uri pale mlu ya jaronese ina mnairu hatu. Zintu nongoza kaya. Kabondo kananga mona ukainu dalili ya uonisa kaya ilishikomori nga shiba sauhao. Ilishikomori nga shiba sauhao ukana wafanywa zio zinji alhamdulillah. Wafanywa zio zinji, doktora zinji, za heluha, za timizi harmambe si amfikiri jo kirika za timizi nsanu jau. Izo tinchashi doktora za kamili za timizi nsanu. Na abu haina doktora abungi na 530 page. Ewa, haba hainu yeluha ija nga isomiso ho universite. Mimi isomiso harma universite ya Komori. Yeluha shikomori. Ranzi première année, deuxième année, troisième année. Izo tinongo zakaya. Yeluha shikomori, juzi tipara, hadzina hauha suraya ya mtaalamu, rende rafikiri namna lavimu isomiso harma emabazi mshinzi. Ani darma za école maternelle. Riwafikiana uke ranzima hani biidhnillahi ishikomori ngashjo isomiso harma za école maternelle. Abo ngabo mavuna ikao ngaparihani hao ngarongo Mwenyezi Mungu ya serikali wende hata walije waelewe yaukana geladhimu ya lugha isomisiwa harma wa malani honsi pia shaitsoka nda harma za école maternelle baisha hambabi abo ngamambukana ala kuli hali ya lugha ngebasa ukao zetambu zilionzi mabahi ndukana si rongo wao kartu rongo wando ukaonso ishi ya bese ulanda we umrajina hamba ampose question empose question ya boko kuanguka jojo elewa tajishinda yampose question babo yomra joelewaje mpose question ngamuziso suala na bonga ndangalie yoti anzaho dukana gasina luha kaitsurumilwa yonze tambika ongazienshiu ngoishu hata waziri hamba yabanuye problème ilo harma education une question orientation yawo shoshkomori shoshkomori yabondo kana ilo hatu kaitsurumilwa haku sha yone batambu ilio sha kabila ya hizo au lakini lugha hatu ngabotoma ya kama ungejoka lugha mzaze harmensi hatu inshallah
inshallah. Salamu alaikum Dr. Alaikum salam. Ngamjura jemba bidingoni harmaizo wakaonesa harmalisu alla jali miaka ya uzisa bala afikira mawi unanu anono ndo harmai upande huo shanga bo mnasala mtiti kaora hanja shinda na mparisano nondo nando usomesa ye lugha ya Komori hena mnasomesi wao wakati uno abasa yimsambazini hena mnasomesi wao ngaisomesi wao de façon générale how ani ekanga tumesoma ho university ama namna wamakanga usomesa university yengo rumio lugha hindini usomesa ho university ani ngorumio ani kasaba lugha hindini ani shingazija shinzuani shi maore shi mali au pia yashingayirumishi hapa. Marhaba. Mimi kanga mrongo mi urongo wa shingazija ikanga mrongo kamsomesa watoto wanazioni mi urongo mi urumia ye shingazija sha ikanga mwanzi wa mupale wa grammaire conjugaison mi uswarifu mi usomesa shinzuani shi shingazija ijuze nkukusudia haku auka zabarini ni dokana ye shingazija sho karibu haku ne shimwali vahe eshinzuani sho karibu haku ne shimaori nabo ntsipengo yabo njaparo hunda tabu za mnashoni mzima walu yabo nabo ngabo mwali ngabo nzuani ngabo ngazija njaparo hunda ya tabu nzima ya mnashoni yabo yambokana ntswelewa hata kabati aukaindi ye grammaire yonzima docteur ye grammaire ya hatu yonzima ye orthographe yonzima zemo de vocabulaire ani ula utajiri wa makalima ngarenyisa uharma 80% de mots de vocabulaire yo zo sawa harma zisiwa zo zine hudire kizo kaunda nambao hape kaijamba bahanu mfano wakani venue hakumi uvenua yukana yeli yeu yei zinu prefix zikorumilwa maore na nzuani na mwali sha yewo yele yeye zinu prefix zikorumilwa ngazija basi sheka ija upande wa hema anzishi ya hizo mwezo abuyo nzima ukana zeizo ziharfu wana makalima wao wetso tsanganyihane zenu ani c'est-à-dire les préfixes se collent au substantif yawe orthographe yonzima yabo ntsina besoin ngam solution mumzwani yabo ndo mwambia ukanaba nungo jwanzi aja ungo jwanzi emanzishi mazima yekaija ngamfanyo ye examen wiyo anizila harmaze ze partiel ngamfanyo miusana tsirumia shikomori shi wokwe makalima nganisi hao harmea ye zisiwazo ntipia walobala mathalani ekanga mrumio makalima mfano amjo kusudi ntie fi ekatsirumia fi haufi mana nzuani wamba fi okwata n wemgazi jawo uta n shawilo kalima zima ilo kalitsina hata tabu sija mfano sija tsambi wanazioni kana namnitsaishe ye synonym ya kalima kadha ili kadha ye shinzuani animi uwaninka makalima ya shingazija wanitsaishe badala haruma ye shinzuani hauti wanika shinzuani wanitsaishe badala haruma ye shingazija wokwelewa wokapaka tambatambu itukensi ende namna ikaun mimi wami nkosomesa. Assalamu alaikum doctor. Naam. La shawu hanjia. Doktori haelewa? Atelewa barabara. Doktor tkanzani uzise swala ya harma parti ndo jimbavi de parti ya he de makalima nyumeni de inuramba o neologisme parce que hoteli wajeleza yabo ani langio yo uzalo ihuwala fuifu miongoni mwa zano tuongeza langifu dikaya kabati muza nyumeni zifanyiwa wamjukeshi faransa shirungulo baha ngabo muzinji zarani hakaik ndo tuzirumia jeli buka Komori ngabo muzinji bukao si generation nyumeni kartu zijua mwanama Komori hana complexe ya ukaya sikari kubali culture ya bonze influencer langi hatu onorongo namna hiyo mfano makalima faransa rayati harmo langi hatu
raya deforme namna kama prononce menji Naam. kasi ya prononce namna hatu eza barindi ni ani ni malinguiste est-ce que za fikiri zongo mzi unaukaya holiunga ranzo langi hatu yanshi kamna kubalize mozino za integrewa ngabo neologisme de forme ngabo zindo za tilo ukaya rizikubalika shino shikomori sinon hamade shifaransa ngabo moza shingereza zinji za influencer zirumilo en français jeli kwa wema emigre wa Faransa wa influencer Faransa moza yumeniza tlo harmo diko zirungo harmo ne ma jeune ani liye langi yanshi e izonyizi fikiri mbabu kwa shikomori kubalia ne mbabu yokaya riti ya moza Faransa kasi urungo razi deforme au kama tuzikubali. Ilo swala muhimu halisalisi ngande namna ikondo hamba sibaiko tsibiri mbavi vanu hamuta swari kavatsi lugha duniani yajitosha hayoche yo kaiti haina lugha ndio na makalima ya kijeni ila kwamba coexistence de langue hasiba wihindi hombiri ho wanadamu fadhali kaba hari luharuma zengo zinu kangabo mwishkoporo mondialisation ngabo le piriho ukaba hatsanga nyishini abo ijumkisha mriba ile makalima ya chini mja myatanwelo watu hawe mashino waba hanga ukomori vahema nyinyi vanga nyishini ngabajuka mabadihani ho wetsina hata tam ekayo raka janji yabo yauka makalima lingarumilo ya shishinwa ya rumilo harumelo hatu ya saya integrewa yonde namna ngabo ze biashara ngabo ndo zinji abondo kanange hadalinge lazimu relewe ya ukaluha hayo cheke japoro jikini abo ndo kange lazimu relewe tsena uka ngasi tayari luhange tayari arenge makalima kijeni yatsanganya ne makalima ya shibabo ya rumia kuonesa mfano yabo haruma ishizungu mfano kuonisa kafe shoti shizungu kuonisa mfano safari shoti shizungu kuonesa shizungu shona bledar gishona pressing yauti makalima ya shizungu menji abo kartsamba ila ola mzaze wa helu wa Faransa abo zabariri sirto kubali uonesh Faransa au ye Shingereza wajao tsokubali yezilu hankwizo zilona makalima kijeni tsokubali lo hatu kana makalima kijeni siria kubali shangabo makalima Faransa ratsu yakubali shangabo yakubaliwa sione sabano l'apitali ombla la naturalisation des mots l'apitali yo hôpital rija rionesa furia pa yo fru apa frambazi shoshizungu yao makalima ikao ya hisa ya integrewa basam harumelu hatu rakubali yatsona hata tabu hamada rakubali meza ukailo kalima la kiportuge nunga lirumilwa hamada rakubali nazi ilo kalima la Kiswahili lirumilwa harumelu hatu hamada rakubali sutu ilo kalima la shibushi lirumilwa harumelu hatu hamanda bora kubali roho dini sinia ya umakalima ya shi arabu nunga rumilo haruma yelukwa hatu yabo kina kutsongeza izo tsena ritsubulia msajaja mfano ritsujarambe ukana ministre yaba mtsona nga ministre ya karmelo hatu ministre kwa ngamba ministre hawamba directeur asha kana ujua aka padani ngabjo hunda ukangabo de bon équivalent harmelo hatu ani ministre ngatuja na be waziri kana tuja na be gouverneur wakati ngajombe muhafidhu mfano ikaule kalima ilu ngaljorumilwa nwazaze haukawa ngitsena ngebidiru ikanungwa panga uluhando afikirieze janibu zuntipia kana tuja na be mathalani conseiller winde conseiller shizungu mparara kabatia tambatabu yabo narambikana mrandazi hau alimashawiri kwa kongujele warane kamba conseiller ani sikanzano nesokana de namna hiyo ngabo ze néologisme de forme ngabo ze néologisme de sens ngabo ze néologisme syntaxique zontipia izona ngabo néologisme par coordination ngabo subordination ngabo hindushko por calque ngabo xenisme izono ngobo kungizo armelo hatu yabo haina ukatiranzori pange wandureje yabo utina tambatabu jauka izo naambia ze muhafidhu ze indinia utima kalima asili ya shi komori sha ari wafikiana wandu arenge warumia aboti kanzani onesoka ngabo boko wanungu watojo
wakinisha harumilwa shanga boboko kwa nitsujo wandu warenge warume na onde mashashi ya tso ya rumi. Naam, Kasa marhaba. muelewa? Naam, tselewa marhaba. Amina question la pili vanu ikamru ani holiho zifikira kamru gena idemru afikiri ndongoyo mru zifikiri he lugha ya hai de langue maternelle ya mru ani abo mru kana ujo fikiri ndongoyo mpaka mru ngorongo lugha ani de communiquer no wandu mru fikiri zo zilo tswani mrazi to hela rongo wao ye Komori holiho de conditions socio-économiques hatu ngabo mobo kao jeli wazeleza kazi jaka ya harmwe langi hatu yabo karna ujo uzijua mfano mimi njaparoshia mru shikomori ya hamba corruption en shikomori mito shia corruption en français est-ce que mmoja hamada zino baada kaziti harmwe langi hatu kazi jatongeza komori ani trimboka ibidi kezika ya undongo ka kazirendwa ngizo holiyo kasi harmwe langi hatu ani tongeza sociologiquement ani okomori wao ngarfanyo hamazina ndongo normal ani holiyo delikasi ufikiriza ndongo ntujua kati shinditeleza swala ndo wala bese katselewa mjojibu halino dokana mfano makalima woko hojua turtunga corruption makalima wao kajafikiri la namna woko garupa safasiri harmelo hatu ya kansi samani doktori tikanza ukaholiho samahani holiho corruption kaiti ani yemowiyo ngiyo hama abo karja paro fikiri komoro kabano corruption zinuka zirendwa ani yemowiyo ketu existe fasira yabo sikari jua ani fasira mru jua fanyezo nzao hamade mashughuli mru doshi kare we mru dingoni we mru kae mru mji ani mru mji mru kao yeu fanyezo nzao ani yeu renga pia alafu mru dingoni mru kawari yekarongo ani eskandrongo hamani hizo bukao kaziti harmwe lange fasiroka yabo kartu zikondane hata izo tikajatongeza tena holiho komodeni mnarliyo ani rienshio tena ntujoka liswala ntujoka doktori hola liswala nja corruption hamane namna hamba ni hama ketsuye shi corruption ani ketsuye shi mana sikari unu hama bala ya lama kosa tile haliyo naam de haliyo kaita sikari unu hama corruption ilo kosa no abolongilo shasti wana hama c'est normal mana si anzo ambia waziri kaba mi waziri mumjini hanyo bola mwenza shoge mdatsono mwa ministri atushinda ya tsohiba mnaria ali afanjao ali pour nous corruption yo c'est normal yo hama mathala ni kebama jinnu voilà non sio karle wanao alafu ngwanzo ike rifikirie namna ya hekinyume ya hizo no tikanza nambe ka eske yefasiri ukaye moyinu yo ketina vocabulaire harmashi eluhatu yo ketu wane sokabo si okomori karja paro feruka zile kazirendo ewa shawani yo vocabulaire yongio habari yongio ngabo ndongozi njinga bwe vocabulaire uyo ukangabo unyenyaji yonge njio harwa corruption ngabo makalima menji ya mjo saba yo hata tifikiria naitia haruma ye yazi yangu ngabo vocabulaire uyo vocabulaire yongio shabanu imana ondwa ili wazabani utili yatsodi wazulwa bahiri ondwa di wazanongo zinji katsindizo komori kabatimba no ikaole yongio izonzo kweli ani haruma zemba wapi abanga tsonguja haruma luha shaharuma zemba wapi amsajaja hula kartus bala hata sikartus manongo nyimjabo nzenga mmonao ina mna ndo soma ina mne kaundo shini ina mne kaundo ya somiswana hahe no alafu sisi rijahula ngari ufanya kabala ye histoire ila ndi histoire ya komori ila ndi la dimurisome histoire somiso komori engo honsi ukana ye geographie somiso komori ila ndi geographie la dimurisome engo honsi ka philosophie somiso komori ende philosophie la dimurisome si ukopea ani copie coller ya system ya Kifaransa ya literature de namna hiyo ani amba mtungo hunka mfano mtiti kahurajisa armwe swala hilo aba hunu literature yo somese wa hamana shaunu kwa tosomesa kainu literature hunu Faransa mfano abanga somisa ushio kadha mana shio kadha shafanywa ni auteur kadha haumchapa kalamu kadha shibalia malezi heli kadha shibali nkishona morali heli kadha ye lugha ngio njema harmwe shio isho ni somiso wana
Jean kwa aningabo kriteri la nambao wandu watsungwa ushio Komorio tine namna hiyo yo hata yuko tufikiri ngarsoma uzio za kijeni Sambeni Usman na banu Sambeni Usman wahanzi harmwe literature ya Senegal ya literature yo Senegalese ngeje ki africaine manama basam mdobi windo we Camus ngarsomisa ule juste Camus hakaufikiri shizungu yanzi hashizungu hata tishi Algeria bo na Algerien yawe kakanzia wakanzia literature ya Faransa ye literature ya Faransa na mondo hana madi iyo ndungo hindi ya mandungo amalizo abo mwana kutsolatiwa na mwende mwangalie mimi mitifanya série littéraire tisomiswa matematiki ya tatu wakati na ka terminali tikausomishwa suite na eleni na sijindini hizo kizo na faida hindi wakati watoka hunlatiza ubure nzujoka wasomia entre guillemets atakawa suri Mwenyezi Mungu hakula wakati watoka hunlatizao mwana mabasama haukaindi ani ketina ata faida yemba isabu ilo namba mana husoni mwangu na ila prix d'achat prix de revient prix de vente na isoma sema kalwanao shala pia la majaya sedetika usomwa filosofia ruso njamba wandototo filosofia shayo ketia rumeswa fil awali ya hatu basamu ya zalwa mwana mkomori na jue kabanti hana filosofi mkomori yofikirili kadha yasomiswe filosofia ya mkomori ya shinzwani ya shimali wangasina mduko paromba itambwe watu kaufikiri sawa na Victor Hugo hata wakati nge nazaranzi irangalie makalima ya mbaitambwe bakadajua hunda kazi ya Victor Hugo izabari ndio tsongo uona ukana ya Victor Hugo nde mema rija harmwe shahula mnajimbi manga na lala hatu jimbi manga wakalojisa lihana na hindi ni bohari wanamanzi linu jimbi shala manga shati jimbi la hatu rija papa ila shizungu bada lojisa lojiva la papa ila shizungu bahata mnasardini wa shifaransa nani sisi ujonea haku basama mjo datanga mjo fanya mna kritiki banu kwa ina mjo tabia shayi hake abamkusudi shati mtabiho wakana gamdu tabiha ukamnyese haunda la hakaido tipotola hangu tila hanyu tila mrituka yonsi shambe senga druli rihetare hindi mfano twende wangalie wewe basama mimi upara Abdu Johar esho shikomori Abdu shoti shikomori hata tijojibi wenge banu mbabangu muni paromanze hani kaza mwanze tijokati jiyondo ndonwe tijojibi wa rahma ya toka usakaze rehema ya denaturalize rehema kalwanao wa ani ndungo hii namna hiyo hamanga botso yakazwa jae voilà c'est joli jae nabo yakaudanza wangalie shini hongo jonda chunchungu ya ani wakaze sadisoteha ya umazina ya hao ya bale asulia hao naam kuna umra mzungu ya doparwa miliza hai ishi hawangu tonteshe badiabo mintu joyeshi alionao kuna umra marabu ya doparwa mfano ya doparwa mwanjie na umhunda izabari hindini komori anarengeza kangojo hunda abudu gojo hunda johari gojo hunda hata roslini nsijo kange banu harmelistinu roslini gojo hunda ahmad gojo hunda rakutu gojo hunda john gojo hunda yan gojo hunda ya madina pia ya madina hatu pia izabari hindi nabo chinu mshininge komori habaha wallahi kaza yaiho wallahi kajo parolenge mwanahe ya mkaze mathalani mdohoma hau ya mkaze mlashahe hau ya mkaze urango hau ya mkaze bahati jamais ezabari hindi niwe webo mkomori ikanga we Arabi Sauditi ya we mwanaho yoparwa Saleh Ahmad ha alafu oyi ikange nge ndawini nge Faransa ngobanu mwanangu yoparwa Robert on est naïf, on est complètement perdu. Aboti kanzano ni sakabadizo utilizo basi badi bana temadzina hatu mwana mabasam kadazarelewane hatemadzina hatu alona ani rimenye ani katsina hata aswili amtutukambia mnando ngomtiti hunu Faransa na waishie ngojoisha mahadisianu si wenda shughulini bahingo jonowazi wa Komori
wapweze kofia zaha watuposhoni balada bonde mashughulini wapweze kofia zaha zaha watuma boshoni onde haonda wanjo salini hao bandani wazirenge wakaze waro hadi tena wazipuwe siono hata imamu so yakaumbiza mru bahi harangen kandu ne bushuti ne kofia hazibera tamkobani halafu wewe yambizao hanjao mshanani hazivaya pia hajirede marabu muislamu hajaambiza weambiza bala hazitswa pia tomkobani havashati na bulijina njozane zaye nyongoti kawandu ikaule unga si wandu ikaunga si normali wewe bo basam ani narelemani nungamalizo ani si ani umma watawa lisari ritawa swafiri hivi kabatima banu bo hawa mnyawe bangamtso kwamba kana bankabati maji kabati mwenje kabati hospitali yeli tsokana luharanzira kana zisimuranzira tsokana mwelewano ranzi nokebonge izonzo kweli ani banu yakika nari tishukuri aku mwani parabano ka ni mashababi bila shaka ngabojoka mzima harumani haunyunzi pia ujoelewa hizo kanu na babano un jour kange waziri wa msomo Komori bese ujobadili mbabe kala la il est temps ya wakati uja samahani wakati uja wasomisa ya filosofia shikomori wakati uja wasomisa geografia shikomori wakati uja wasomisa historia shikomori mwana mkomori katina haja ya tende ya juwe wandu wafaharume deuxième guerre mondiale raheja jua yenkodo wandu wafaharume nkodo ya he hambune mbajini hau ya he itsandaya ne hauzi hamadiza ikoni hau masimu na mtsara kinokiri donc njo samani bati kamlembabi sha tikanzari bulani mbabe matso armazi mbawazo tipaka badi baneza tsong ani rangamia o mala nspia naam marhaba menji doktor marhaba Hamiduna kanza usize suala naam okay amejua kuzisa assalamu alaikum wa alaikum salam do beshela marhaba ndani doktor wakati yarin kaumi ajia yareleze ze faida za lugha ya hatu ani yareleze we nongoza uso lugha ya hatu ani le swala la hangu kanza ndeje mbabidi ngoni harmwaye le swala la jalimu ani hakaeleza harmwaye husu ya ukana sadiri ani de shikomori ukana wandu kwa tina shikomori shikomori shilo standard ya ukana wandu pia ani zo kweli sadiri mzuwani kangurongo mgazi yoshida helewa ani mumawre kangurongo mgazi yoshida helewa wandu elewana shatu juru anisha ani tujuru wakati bo kama kalima boko wandu kwa shidi waelewana ani nabo izonongo bokozo ujiri hawinji amjaba mfano miamtabata mamchongoshele makati na kaswe gondi ani tikana manzani wangu ani mzuwani boko wakati hoshidarele wane doka obligera rongwa shizungu nabo wose wakawa komori wailisha wakati ngurongo ani yeshinzwani shahe minja kaushida neshelewa bangwe shinga zishahangu kaja kaushida yeshelewa ondadoka na o mushkila ani après ani banaba doktor ukaheleza ukana wakati bajofanyilwa ani dictionnaire ya shikomori donc ile swala la hangu tkanza nuzise ukana esko banunga bo nani no hamena mnaweleza hiyo ngabo mpango wa ukana leo bashide ani ukana ngabo planning ukana DC wakati fulani ukana ngaba jo uroha dictionnaire ya shikomori no ilimri ya shide leo kana ani joba le makalima pia wandu wake na shikomori boko sadiri haina ani mbashide ajue ye makalima shikomori pia leo bonlo mngazija ikanambia kana veza sha mumali ngujo ikanambia kana simamia nishidenele kana balaka nzana mbio kana niveze wasalim maraba meji yaweza ndani yabo ndo kana ntujua chawe kaminga mi president wensi la wonsi na humhansini mawaziri wa hensi olhotanyi mkabwa idzimanyo ili kamjoka kushina mwelewana yabo ngamjoka kana mwelezo nzwa niji au mwelezo ngazi jaji donc ye dictionnaire nge inshallah nge joro karibu tsale yabo isaifanyiwa shanchida za mali ukangamcho wao ukabansi wananyanyi ranzi hao inujitihadi nkuu wanrofanyao sha hazihamade zinu zinzo usaidiwa nensi wanuye doktori mkomori wosa wane doktori mfaransa shanga mjungura ka doktori wa linguistiki mfaransa na mengari miswari jeleze mjungura ke mfaransa utsojona hama bala besenga misepin na bala tukansile marifa hebu mruola shando ke mruola han kilwa jitihadi nyinji ya tafiti
hankilwa jitihadi nyinji ya nzihe, hankilwa jitihadi nyinji ya ufereshewa ani izunguo zonsi pia ngazifanywa, alafu hankilwa jitihadi nyinji ya ukana gusaidilwa ilia julo harwe dunia kamili wangu mimi tsindiko zonsi pia zo kaziti shata mndungu anziho shio mndu hashitwa mkobani hadwambia mndu tsabu vansanzi hashio kutsukutina mnariale washihula ani yondi namna hatu nabo mtsuka bominga ngamneneso zendo ngo ani ngamwa exagere kimanga shende namna yabonga mjua kamndu amadu kwanzia yujitiari nku yotika hamati amade doktori wa linguistique mfaransa kanzia ishowisho shitsongo humreda tajiri yoti amade doktori wa linguistique mfaransa bukwe kambanga mwanzone deshini nafanya recherche e mapesa direct wakati unga tolwao wotinde doktori mfaransa bukwe kasanzia ngusashiwa harumo mahalani honti pia ladhimu ya julwa avance wa hekimanga izo kaziti harumenti ya hatu hata yabo ndukana tsikanzani mwanise nukana dictionary ngifani wao na nambi wangu swali sufanya mbabi wangu dictionary yote azia mzima shanduka nifanyie wanama walughani wafanye proposition ndanga lija mwahaja unumwaha tikangazija tikaunjia harumaye mijimbani na bali besei jonkisha baadhi harumani ngwachu wao nyefanyisaze konferansi ilini sensibilizwa ilini hashirishwa Komori yena mnailu hatu sha vala kabaja kamba msada mdu tukayunsi hata shailande mbamshahara na tukauliwa universite nirenga ni twaze na wili nizungulia abo tijuhanza kabalanga mimtsende nzuani hau mwali amtsungwa igoma hala karibu na karibu ya buka jamba ikamnwa nzende mala hani hule hama Zanzibar mfano au Kongo ndi yafanye ya tafiti bonge insha Allah ya dictionary saifanyia ketina hata tambu hata yibaki au kana wa buheza nchida iharakesha nshi maraba menchi maraba wa Hamidun nam odokto ya bwele range ndauno kurubia ikija joka au la karandisa za quiz yabaha marhaba kasina masuala matano alafu ngaranzao jozisa masuala matano boko ila dhibu kia ndwa kawana kawishia wa mwajungu majawabu ba andani ndo uonesa ukana izabari hindini yeshikomori risubuti rijifahari hahamba ukana yeshikomori inu lugha hamadeze lugha le suala alhandani awamdi ndo le jawabu isilar jari usel suala labili mana asna suala matsan yani utawajibu na tobo mikro yajibu watukufu samahani rara dajibu ngaminda naslam titi harmailes alawilo angaza umria jibu shikomori mkodo hau baishka bati ya wana mwashfaransa kautia raha wanu hambabe kana kama sever sodorongo haudotea weshatita sever ngojudojo tana makalima shfaransa kabisa sharongo shikomori atsinda niwa misha msozisa abatsirongo shfaransa wanu hata abo dotojibu mkabatiza ujusa mhono shamra torongoa mi karjaili wali suala haidamini zabarindi ni yeshi komori inu lugha hamadish faransa ndele suala ye dalili hindi wasiwanungo wahara androjibu wanungo wahara au androjibu mimi andro sana wakati yeshi komori inu lugha hamadeshi faransa izamando mana yeluka hatu ngione aswili wa kibantu izamando
Yazabidi anduka mfupi bon yeshi Faransa imenaramboka ila luhangi na grameri orthografu vocabulary conjugaison na zilongo hizo ngazichimundao haruma eluha Komori. Donc en grosso modo abwe lugha ya Shikomori yo lugha sawane lugha ya Kifaransa shandoka hatabaha keti kejatim keti complete anjoka za yao. Marahaba menjina wakimru yabo yado anzia izo ikaona nambao masuala au mwanzio ka nyori kama javan mjimpari se maarifa zaidi jela mkema vama na vanyu mjimbalisha izo ikaona nambao vanu yabo mwanamsha twakarongo wabo ledzina hawa hao Fauzia na mwanzie Fauzia mwanzie ile swala mwanzie Fauzia mwanzie tena kaile jawabu hajibundo الجواب هاجيبون فوزية هاجيبون رمال السؤال لو كا إيه Shikomori inulu hamande zelugha dalili ajibu السؤال hilo. Suala la pili ye ndo hiyo joshinda yaninke isimu hau kalima la Shikomori lilona fasiri zinji harumelu hatu ye katsindeli kalima labwe na unjia izo ikaundo za tekelezwa bana nga mwanzo mrianike kalima dzima hauma hili shala dzima kabastamu kalima dzima la Shikomori rekashinzwani rekashimwali rekashimaore rekashingazija woko le kalima hilo ngilo nafasi rizinji yani mo polisemiki ya Shikomori mwelewa hau ani kalima dzima wekao ngilo nafasi rizinji so mot polysémique de la langue comorienne. Comprendre, par exemple, harmesh Faransa. Njenga mfano hama mpira. Naam. Mpira ngamjua ekanga mingazija mpira bu yo ballon. Ekanga mizuani amjorumia mpira attaque mpira ota maji. Gabolona bru, gabolona bru. Tujuanda mweche. Mwana Amina. Zabibu. Pepo. Mrejezo. Katrege mfano hama mpira kanga mingazija ngaujorumishi ya hasansi ya ballon ani mburu chinzwani mpira kanga minzwani amjojorumia mpira attaque bouteille au inu ila rokoti ya wakorozi ila kio fikira ma dizoba Kapatiwa sabo timpakanda ya eche ina mungu jojo ujibu le swala hilo rangali ya ujibundo au ujibu zaidi rana mananya mimi Amina report nzima Basam narishile Basam kamru hamba mkate ani mkate yomba ndio hula ani c'est du pain shakamru hamba mkate mrujo harumi harama mru inumba mkate Samungo tori bazidaya non kweli les réponses hangu non namwishi ni kamna ujo kufanya judgment fundile johamba mrujo harumi harama mru inumba mkate ani abo de hangu mimi Minga mina responsias aya mina jawabu la saya. Mjuju amba bodi shinzwani avoyo indofuri hapa apre mjuju amba bodi mpira ballon wahura gabolona tena mimi amjomba witsene hama kamba ikate yukirika mkate mhuro ikate yukirika mhuro mundu mpwala d'accord ngamina hangu ngamina bangu usoni mwa ikate shade pluriel zikate amangulo magulagula pambe makobe mnaramo languro muzikate statini ngondo hemindu mina d'accord c'est bon rendelez ngamina ya saya
kudume No? ngarujua rambe kudume en tant que coq shangarujua rambe kana kudume majasi tena rirumia haruma person. D'accord. Ewa basi unena ngavuwa unena lugha hauhu unena tena yokawa mahadisi au negosie tena mathalan weha na mdemo anene na mahadisi mnegosie unena tena yojoka mathalan unena lugha unena shimanga unena sharabu mimi ngamwenje kumbawe parce que tsamba ikati amwenjezo tena shio kiri shio de shoma weide shio c'est-à-dire que mdukao na bagage tsaila mdukao ani harumwa domaine yeushinda afangazi na ndongo kao ngizo harumwa mala ni hula ndio kiri mramba shinu de shio au shinu shio bon voilà. Très bien. Ok, bon, avant à la couleur c'est suffisant. Ils ont quand Mohamba, Zitosha. Avant Garenda ou Haruma et Dini à Mazena Ticha. Upande wa husu kana mburu we shayuti dena mnamina kaukusudia au kaya kamba mburu bai hunuamba kana mpira au hizo synonym shabu kejabadili hata yemana au kemana ikorumilwa hula de mana ikorumilwa hunu harlewana hao haba mathalani de hali yo sawa shati kanze maana ya ukana haba mfano mtoa ngabo yambakana mkate ngarandisi haruma mkate yomba ndo hula mkate wa jungu mkate wa jau na jau mkate shali tena ngadunda ile kalima la mkate ilo wa miao ngazija adunda ka ufasiri ya saa tena havumbua yabo ka ila bamkate fundila ila bamkate izo kweli kalima lolo rumiro ananga bwamba kana bungo tori baza izo kweli ka ila bamkate hata bango kazula mkatafuta hata tena ungo kazao yote eno anazioni almar mwila bamkate na ilo kalima la kauru harme milieu scolaire hilo kalima la kauru harma mahala ma paysage na jona na yo muhimu korenge asula le kalima mahali kaundo la ka ila bamkate mkate shamkate tena wandujo uhunda harma proverbe heshima ya mkate tondo bisenyo shia heshima ya mkate tondo yabonge fasiri zinji zilona mkate tena yabo upande huo kabati ya tatabu wahajibule swala ilondo ngabo upande wa zikate ani ule zikate ziraru abo hizo zikate za hula ya omagato sha ngabo tena zikate bo olangutsore mazikate ani olangutso da emindu mahala hule abo upande wote tena yabo yo mo polysémique zikate ni pluriel wiyo na yo muhimu ukaye singulier kabati ukangwa ndo emindu ka olangutsore mamkate auntsujua shangabo tena mkate womndu ya pwazenyile pia hawembe pibu mkate sidalio nyima shababi mkate Pale nam no kovo pale voilà mkate ilo kovo mkate ilo tena ilo kovo anisho sheitso mraba ya pia mkate anangwa rumia we namna hiyo tena yewa ngabo tena ola yavumbua mathalani hiri mpalau wewe wala njure mikate amjure maikate voilà amjure maikate anikate na mkate amjure maikate aniyompala na ikate tena ikate yomba ilo gato tena abo pande wote tena le swala lijibu lo ndo tena tambataba ngobo pande tena ka de shio shabuku shausomesa shanzihwa ni mrukadha ni shio shanzihwa ni fulani ni shanzihwa ni fulani ashanzani salimu atibu mfano au ni Dr. Twahiri shio shangabo shio tena mahala usomea shinde shio shafundiswa lihi shinde shio sha ani mahala madrasa ngabo tena upande wa shio tena shio ka wende shio ani mrikao ngemtaalamu harma nau kadha wende shio le kalima bokwe yo neologisme bokwe isangermilwao no ana science pia mi hata wakati mi urumia
mikarumia kushatsi kubali mikarumia shami kubali akamuno kabo kabati atatabu mana ekimanga bo rapport de sens arma shio kawende shio mwanadamu na shio kawumbi kaunge ngemtaalam upande huo kabati atambatambu tena le swala lijibu lwangu ela bilindi balanga bwa sasa tena ngabo ya mfano wa saa Ile Hasani. pito Unena. Naam. Ewa unena tena hajibundo haukangabo unena emrola unena shizungundo emrola unena sharabundo au la unenando sha habati mbikuja paresha mramba la unenando shikomori siujienga nabonga bonena undo kaula unenando shikomori yazo la unena shizungundo alafu ngabo tena unena tena lokanga mwendao mwendema mwadiane hadisi ndo nenando bomze nenando balala tukango ndio aposhi zunguno ani ya hadisi mzendo ngondo ilizi wasijabo katabo misha yo unena ngabo maneno wayo maneno uonde yo conjugaison ngabo maneno makalima ngabo maneno yazidwa badi bwana ule na maneno ni insulte upande wote tena kabati ya tatambo Ata unena tena yukirimka mnungu bude yukirimraro mia badi unena himakati. yo haubude hao Wewe hula hatu hula surumia unena yo kaya hula bafundali sila hame. mahame hula mhana lugha nyingi voko ya kihanyu hakuwaku mfano hakika ngabo mfano kawanzo urambo mndu mwa mahame au mndu mwa shili au mdimani watujesha mfano baadhi harwema kalima ya hisisa haye mathalani buyu amujishinda urambo kaumba vukadha jabu kamba jini na hambu urongo wa sawa ulimi wa mndu mbajini kuna ushile ujue mrakawa kamramba ulimi wa mbajini shekamba ulime timbajini ala kula hali voto mranga kaumba mbao au mitandaya au shakuna ujo kaumba jini mbajini wa wahana luha hao mahsus ngojo shamnumba jini ambe mwizi wumndu mbajini kutina hata taradud shekamba mwezi unaujwa ambe mbajini badi mbajini ya alfubeshe harmaze luhazi rongolo au harmaye umjiwaizi sha harmayo unena hakika ukamrungu bude njapareshia d'accord abonso mondongo na psikozi juu naam yabole swala linu ya hundando Asipia wajibu. chakanoshile lwantu maswala makadonti pia na tungwe mzima Ndio mando. amwishi amwale suala la mwando kalijajibu la nwandu wansi pia alijibundawe wakaurongo abahaino tande Weli dela abidi yelabili yatsujibu ndondo lamba ukana mburu na mpira shuwabaki abo wajibundo shanga bumana nulilo Bofu reclamation da watu ile wazo ya kanga yambe shanga jibundo amjelezo na ham tamba ile kalima na vumbu wa mpira shingazija yo fasiri mburu shampira likalimandi lo ilonzuani lo fasiriwa bido hawi no na korumia wandu wa rose de jardin likalimandi lo ilo shay fasiri different shay kalimandi lo ilo awati jibundo d'accord awonja kanele wa hali abo jibundo akawonisa kana unuramba mpira na hula mzuani mpira yo mbahindu ya urozi sibwalo sidaliyo eli abo swala ilo ono tipia armale swala ilo andu jibundo walo Dr. Eli, c'est-à-dire que yemoyo ani le kalima wilo lo rumilwa arumweshi nzuani c'est-à-dire mpira parce que banu hunu maramba mpwala yo rumi ai ikate yo rume parce que ikate ndi yo iyo est-ce que nzuani o mpira wo rumilwa wiyo shaholiho siwelewa jalimu shaholiho ramba ino lugha nzima
na singaranzo ritsanganye ani rireconcilie yabweka huja kwamba kana mpira hunungiona mathalani hamba mkate shanzwani hamba mhare hunu hamba mhare abo yo sawa auke dictionnaire ngetufanya haliyo hamanda bona mbokana ndi mfano natoa bana abahainu ramba filouter voler dévaliser nejumkishaka voler dévaliser yalatima kalima ya tsongo hapari bahi manaba ni eluharengwa ndi apari yondi wandu warenga waka warumia yondi français les abakshwa wandu zilata ze breton l'alsacien le basque izolu hapeza faransa shandwa ziransi wandu warenga ye luha wa pari korongola nebange yabo yokiri kabatsa tatabo pande huo kuelewa Mselewa kwezi. mfano ye dictionnaire kana yela imananya nyambaba bahainuka enga tukofanyaje hata kamru wa dictionnaire ya dushile kalima boko ye mananya mzwani akangazija kaja kawe mjunda bala kainu synonyme hau mathalani paronym hau antonym mfano huwa e dictionnaire yone saka huwa iyo huyela hakaza huyela shingazija sha uhowa mathalani ekemga zijande ufano ngujo kaza uhowa iyo yani uhowa iyo mrabaje Uyela. nam uyela eshinzwani eshimaore de namna yo sha yoti nene mnashinga zijabo yo uhowa yo antonym ya mbairu kadha yoti synonym tujua kamwelewa yoti synonym au kema kalima essentielo mtinde essentielo ula shabunge joka antonym welewana hao Mselewa kwezi. naam inde bana bakana upande wa ile suala labi ili luandu pia wajibundo tawe ukiri wandu wajibundo shela ndani ajibu mzima yawe kama rajibu yawe ngaranzao mndu jishinda omwe masuala matano yajibu mararo abone ujohunda autideli mwakaanza hali hilo mitijibu maili ujibu maili sibuzi Ujibu zima. ujibu maili Kwa abo website. mwanzishi yao na kimwanzishi yao haya ngamanzo mndu yanikezina ngamanzo mndu yanikezina ya shio shashikomori dzina la shio shashikomori ani namna kastitri ya livre ya shikomori tsiroma shio shanziwa helu hashikomori shanziwa ni mndu mkomori au mzungu shirongo ye shikomori shio titre d'un livre écrit en shikomori ou qui parle de la langue comorienne. Baisha thèse ya doktora. Dami. Hambarishie? J'ai lu et j'écris la langue comorienne. Yanziwa ni Dr. Abdou Jahar. Et maison d'édition Henry? Yontino shinda. Ah bon? Manabo wewe ndio akafanya biografia yangu. Botsorenga abo. Yabole swala raka bon sabasha ikakabajabu wa mndu sha ijoka njema rangalie mana omba hanu mimi nakaanza ini manu masuala ngavuzisiwa ukiankili angalie handani le suala la handani ya ukana yeshikomorinu luhat kanzani one ka ubanu ndwalo banu wakashizo kando na amba nulu handani la bili de hali yo mo polisamika wakati wenu wabwe na jauna jao wandu wakashizo kando na hamba yawe masuala atoka bana inushio ngamanzo njue ebanu anazoni wanonsi pia la kulali bakawa komori kabati ujomba shio ya twanzi helu hashkomori yabwe kamjajibu yotitabu yabo deja abo tsatirenge nam kambe se ngabo shio ntujua kabala shansi suri shamfikiri ngabo shio shaula Ahmed Shamanga wale parondo dalio Ahmed Mohamed Shamanga. Oui, à la fin, Fikran Zachio, initiation à la grammaire comorienne, le Shingazija. Très bien, je me rappelle très la bien. session show. Mimi hata mimi Basam, ewe jali mwa Basam de Urongo. Bassam. D'accord. Yesho shi tolo harma jumba hindi. Kutushelea. Ekeruka et édition Salakante, non? Ah, d'accord. Très bien.
édition sur la Kant. Et abo ou hatende ya wo yamba j'écris la langue comorienne mana hadi waze maison d'édition. Basamut kuhibia. mimi si amjua shoshasa tena shantujua bon parosoma zohale donc une saison au Comores. Ah, shila tisha Shishiro. shila shio literature shila shio shinjua armete literature shatinde shikomori wishu armelu ngamjue shio Yo ishu angetaho shaishu shiro sheleza we lugha shikomori. de halio. Okay. Hama j'écris la langue comorienne, hama initiation à la grammaire comorienne. Haya, ngarero haruma le suala lane. Yenga ngamtsaho mnivumbulie wataalamu wararu wa heluha ya shikomori. Wataalamu wararu rekawa jeni rekawa babu wa heluha ya shikomori. Mamina wa attends. Basamu dia tende. Basam garushilia. Amina ou Ahmed Ola Shamanga, Amina Salim Hatubu Ola Hafa. Et puis na Dr. Johar, Abdou Johar. Maranzi haya. Wamba uhibiwa endelea. Jiburishie. Kamina Dr. Abdou Johar, kamina Salim Hatibu, kamina na Ahmed Shamanga. Hai, ndizo wizo. Shawaliwa nhibia zibadwa kangalo. Kabatiwa sa tena, kabatiwa saya. Ngabona Dr. Waji, ngabona Papa Milza Abubakar Salim hoikoni. Yabo kamjaele wale suala haina mna ikaundo na hamba. Yabo nyoti kabatia jibundo. Au kam mrehanya wandu wanzi harmelu hashikomori mrehanya na wandu wanzi harme literature yoti wazima anitikazani mnambie malinguiste awaba hanga mrongo shifaransa malinguiste comorien des linguistes c'est-à-dire des spécialistes qui ont écrit sur la langue comorienne. Salimou Hatubu est écrivain qui a écrit sur la littérature. Waji, c'est un écrivain qui a écrit sur la littérature, sur les contes de la langue comorienne, les contes zashkomor, mais n'est pas un linguiste. Salimou tu vois l'écrivain, ou l'anti linguiste. Waji, ou la littéraire, ou l'anthropologue. Par contre, Shamanga ou linguiste, Abdou Johar ou linguiste. Ok. Bajraferi ou la linguiste shawash Faransa. Abakuja hunda. Aya, bole suala ngalo soto kabatia shinda lijibu. Bon, abamu amikonile jawabu ma linguiste wa helu hashkomori ngabo Ahmed Shamanga ngabo Mwanaisha Sheikh Yahya da yerwoni wabili Mwanaisha Sheikh Yahya ngena mo ngabo Abdou Johar ngabo Mohamed Bajrafil ngabo Michel Lafont wa mzungu donc namtsorenga wao ofu vanintsokodo jibu vanshavanda tsikasibaye mikiro abusa zibiri ebala Said Swalihi etsidekina. Ah, très excellent. Voilà, tu m'as bien pia. Docteur Said Swalihi Shafariki, asina mamiraro, qui a beaucoup écrit sur la langue comorienne. Voilà. Oui, muhimu haku. Ah, shawiyamba Dr. Said Swalihi nsuamini kafumbu wa iliwala. Ibani nsodo vumbu abantu sha za kwenda tsibaye mikiro. Aba yabo gardu ko jarifanya yabo kuja hunda. Gardu harma ile suala la mwiso. Garendao harma ile suala la mwiso. Sha izaje kutijonza likemanzishi sha kartina logiciel ya ujomanzihi. Karto juaranzi heban. Karto juaranzi. Ah, mais c'est bien. C'est bien. Ah, c'est bien. Haya, namnanzishie le kalimalinu. Namnanzishie he namna lazima ranzihe le kalimalinu. Nyaza.
Maranzi ndo soma, maranzi some, maranzi jali, maranzi. Obesi amjo jwa nisome pia. Haya na manzi. Ngasemi hao, ya kama No, ujo ya no, heza. ngahe yao nianzi yao ngahe yao. Shabu ngawe. Ngahe yao shangazi mara nyaza windo Hamidun nyaza hanzi hando. Haya heze wasaya. Naye. Hamidun hanzi hando. Ali. Shanjaona, nsuona. Ancho habuju. Ijo kirikana ngwangalio harumende nino boko yo habandire. Ngabo indeni yabo ya La pia ngamangali wakati la kahea pia. Shaba hansuona hata. Mathalani hama hawa hanzi hando nyaza. Wahibia. Kwa juhuno ansi hanani. Basamu nyaza kajanzi hando mananzi ha aksa harume amiso. Non, mrasi trishe. Nyaza jalimu hanzi hando. Wahibia. Abo emri yatende hanzi hando hamadi namna hiyo. Dr. Edi. D'accord, très bien. Haya, namnanzishe moinu ndo tena. Namnanzishe le kalima linu. Chai. Namharake chai. Rahaka batsianzi hando. Tsanzi hando bofundi. Minde natenda nzihando. Ndo wa muisu atenda nzihando ndami. No, Rahaka kabatsianzi hando. Sha hokakabatsianzi hando na mimeranzi mishie. Hokakabatsianzi hando zefotiza zafanyiwa izo za ujamrazi sami akaizonja msumisani ortografu bansha iyo nakawianza ndeche uibasamu hanzi ha chai harma chai iniyo ujosamihi shaye chai kabati y hata ngabo ye c a ne i wa imma ngamu mremercie voilà très bien ngabo yi chonchong hanzi ha chai ngabo chonchong basam hawa mwanziano Mundi huni shumpia yabo kweli. Endo Dr. Hanziano. Sha wabanyo kartuitunda mana mkabulinde correction. Shaka basi tabu yanzi chai avec Y abo hundu. Mana kabja soma hinamna. Naruto yura Kama una nafasi ngamjojwari riparane tena ni msomesa ni mbavi orthographe. Dokter naradile muso yura ni rajin. Abo mas'abon. Abo gardo armo suala jono baya. Mo nzima yura seto wartu rajin. Ewa. Makalima nafumbwa vanu. Haya. Namnanzishie shungu. Rume. Muda unatenda nanzi hando. Kanu hindeni tolo hatambu de hanzi hando kufautia. Chonchongo hanzi hanai chonchongo hanzi hanai. Chonchongo hanzi hanai. Par contre, yabo se bom samanzanyo tipi hao. Shamida mnatende. Maranzi. Unyo tipi mundu. Ya kanzi hanai a rectifier chonchongo. Shavo is trotar, no? Chonchongo tujua wakaza hanzi amanzi shia. Yonde manamba chonchongo. Ani awai mikro yao ino wakati wa rungo wakabatungo. Hawabe mikro. Yatendenda mi. Par contre, c'est très bien, vous êtes intelligent. Alors, vous êtes très intelligent. Alors, non, chonchongo lio monti waili wara badingo wenji. Oui. Bon, narwale nsibakano shiro wazi. Alors, yatendanzi handa mi. Imaranzi. Non, c'était vite en muhimu tsabeanzi hana imzima basi. Shwanzi habo manzi hando. Et franchement, bravo. Maana tikaulila kamjo kanzi hasena ash. Alitene shungunga tikaulila kamjo kanzi ha ona na u.
Et pourtant manzi Samahani hambo kanda nuzise eshungu isho hindi ni kwezi. shungu yo shughuli eshi Shughuli. nzuani neshi mwali hiyo shughuli amanda mathalani kawala ngufanye shungu mathalani kunu mathalani ngufanye ule pandu ngabwa kwamba pandu ngabwa kwamba karamu halafu shungu la hatu ilo baya shungu la hatu izo hila ani sinonimu ya hila shaketi essence ya shughuli Atashungutse na mjua shungusha hali amade volka. wala ngabo no ntsina tsushina ntsombaze ngoza ntsipia sha mwenso kanza no ntsimbavie difference Tukaya shungu la tutsena ula mahame shungu yuda ila ikamrungu ngureyo. Alafu ye nyungu ile dingo tulwa ikafaya jila yo hamba shungu. ah mais c'est bien Yabano kafaya shunindi. bakafayage Ikamrungu ye reyo. Alafu mndo hat ila nyungu ila ndango pisha mahindini yala. Maani Kafaya. wala alafu bakopisha le jani hau Lilo dele jani mbajini. jani shungu d'accord imanote bantu babinja kaujua manote bantu Jongo kazo ndabo bofundi. non no change jira senye Non, izo kweli parce que mimi hame wangu ndo robe namna hii. D'accord, très bien. Jani. Ok, très bien. Ok. Yo demana bukwana wakati mihamba kana donner c'est recevoir. Alors, très bien. Mjazi mbese mjozifanya mwahani arma université ka sende hiyo. Ok, très bien. Ok, bon yabo na rikara dirisi abo kana baraka amono ka nyima motivation zia abo. Okay, abungarjo para mtukufu Dr. Elia Rinke kalmatu shukra. Naam, yawizi salamu zire lo aranzuma ndoni yawodo so dungi ya harma warasa rawashili endele risabiki riveshile Dr. Marahaba ba banu hani ya pareka tsuhuja no ushindi ujiri hunika wakati wa haho ngarjokanga wani hazizi njina no ngozi njabili kezifanya no huzihansi ujau uringaria harmai umpareka wandu rahupara harmai maka umponti watu na usabiki unasekana hamadi namna za unisiwa ukailu khash komore ilu hayatu ilu hayu kaongeo muhimu na abo hokaidumu idopata hale ndikawa wandu wajinika za inisiativa mada zinu sisi wasi wanazioni wikawa nga sermaenti ya sheni inu karibu wa group muhajana grupu hiyo rikaniyo banu rikarambia wanazioni baadhi hao henye mnulo interese ya janja mwa grupu hiyo dofanya wana quiz helin wana masuala radozi sana masuala paraporea hezi ye lugha uyosha ulihonzu wani ngazi jama ore dofanya wananongo helilo no ili riashisha mbavi alafu itusongeza kana leo hone fainda hayo bama kalima menji yakahabaya wandu wakauone saze izendeni harmwali ala villa usiwalla wenji wakaujibu afikira mawenji harmao wakahuna na faida harmai bukauza karibua na umeke itikenda abantu bahi sha heni sa zido zidumu jezi zido fanyishia hausu yeluha nana za saya itso yeluha bahi kaza hususia wahentia hatu do vama na unikai valori kaungi ladhimu awange mpaka dapo ngari beshela encore une fois marhaba docteur ya washinda wajibu mautaji ya hatu na uka na umba kari tikenda banu bahi shagari jo urdi paranesena makati ija insha Allah ikanga sina ze nafasi kama wanzi maraba menji vanyu mi mana vanyu mi de ladhimu ni beshi maraba kana basi wenji no harmensi no mtsawa kamindo nifanye madisi yangu mimi hunde mwana nyani ulo Facebook ebala yakanifanyia hata undi anadibesha message juzi anaanzisha ka doctor uvesha message uparando Abdallah Jadra ngamivanu kwezi doctor. Naam Ngamivanu kwezi Abdallah Jadra. harma ye Facebook wanzia Ali Abdallah Ijabu sishanjishe simu kwezi. D'accord, ok, voilà. Alafu maraba menji bakumitsongeza muntitsi undana utajiri menji ukawa nundizo aina wakati usomesa umwana nyiho bala wengu uswenjeza ba ngomba Mwenyezi Mungu inshallah mdumishe
ndondondo itsokande literature ba shanganyi mahala tena mrifikira njema ikao mahala niho yushumumishia ule shishinua ne shingereza nini abo ndo amalizimu ngazijodo msanganyanyi mwe shinda tena mwe parsa ustarabu mwinji yoka mengoni mwa zanongoza hatwari ile kamna shioni hato jihansi au kana mimi ngamfanya informatique au bahami informaticien to anjwe literature na tijina ekonomi na nono aina baba numto sana hajombabe okakamtujua maudu ye maudu ya hanyu nkisha kabo mawaziri abo hensi ya hatu ngekama udu hansi waziri wa msomojo kamba ngojwa hai kwa kula hazini yoti mafiti ashwi kazilene bonge aina baba numto sana hangalia mbabe na uwesherezani ukaitoka kamtina wananyani vanu wa hemasi wa mbali na mbali na msani hata mwatahe mwatie harumai shamashahanyu ilima hadisi ya madanu manai joka njema tena kapanga sina mabadilisho hakuyi kapa kamzwani vanu mfano waka ngami vanu wenji hawadekina kaleti narjis ngo wenji vanu mais c'est excellent ndizo mojo kam mais c'est excellent ngwacha ile atizo namne kaundo rakamba amade namne kaundo na makawa na mwambiani shikomori ngela timumra maîtrise mbabe zelu kwazo nne shaitike mrunguto renda jizeba ya wema na wanzwani wa washinda wa disante ya lezi mbabe yani mtu shizungu minga mkusudi basi jorongo wabatina katita shizungu emana wajisi kangwa udeki na yabo ndabo wakahuona mifano ya hata mimi wa universite wanazioni tsoka ufanya conference mbeni si unazioni wajabo abo fundi arme partiel tsoka usudia wanazioni wanzuani utoridi waza ça inifanya plaisir mais c'est bien on mimi ngazi ya usoni shikomori wanzuani wa unohama wakaujibu haku pourtant izo kweli wanazioni wengi wanzuani wa mwali wa kunda 15 17 wakati helu hashikomo na unga wangazi jambi urungwa shingazija wa hunda wa hata 8 na 9 na 3 moi c'est partiel ngena mdungi helio merci beaucoup